Tervist head Fookuse saate vaatajad. Täna on Fookuse saates külas Eesti konservatiivse rahvaerakonna esimees Martin Helme. Tere Martin! Tervist! Räägime täna igasugustest teemadest, mis loomulikult Eesti poliitika maastikku vaevavad, aga esimene teema puudutab kohe EKRE't ja ma mõtlesin, et avame siis sellega kohe selle asja. Nimelt kuluhüvitised Riigikogus. Nüüd on siis tekkinud nagu osaliselt ka võibolla natukene skandaalimaigulised asjad, see, mis puudutas Kalle Grünthali, eks ju Kalle Grünthal EKRE'st lahkus, aga nüüd siis ka see, et ka kõik teised EKRE liikmed saavad autot liisida maksumakse raha eest, kui EKRE 2016. Aastal, kui ma ei eksi 15 parlamenti tuli, siis te võtsite sellise positsiooni, et seda nii-öelda auto liisimist ei võetud arvesse ka teisel korral, kui te Riigikokku läksite, siis te ei teinud seda, aga nüüd olete oma positsiooni muutnud. Võibolla selgitan natukene, et mis selle taustal nüüd on või mis moodi see sinu nii-öelda vaatevinklist paistab see siin? Jaa, no ma muidugi ütlen, et on selge küll, et meedia räägib mingil põhjusel kogu ja siis konservatiivse rahvaerakonna asjadest, aga täiesti sama selge on, et me ei tee midagi väga palju teistmoodi kui kogu ülejäänud Riigikogu või kui siis ikkagi olemegi viisakamad tegelikult. Objektiivselt olemegi oma kuluhüvitisi kulutanud tööga seotud kuludeks. Et mida tuleb muidugi inimestele kindlasti, tundub, noh, vaata, eriti ajakirjanikud ei taha sellest aru saada ja noh, panevad selle sellise hoiaku kohe nagu paika, et kuluhüvitis on nagu mingisugune oma olemuselt, mingisugune kahtlane susserdamise või vassimise või rahakantimise asi. No ei ole. Kuluhüvitis on nii nagu ka erasektoris, nii nagu ka kõikides teistes töökohtades, et kui sul on tööga seotud kulu, mille sa teed, siis see makstakse sul tagasi. No hästi lihtsalt näited, näiteks ütleme, kui see sama ajakirjanik, Postimehe või Õhtulehe ajakirjanik saadetakse Viljandis kortermaja põlengut vaatama, siis kui ta sinna saadetakse, siis ta ei maksa oma enda taskust, oma enda palgast seda autokulu kinni ja oma, ma ei tea, võibolla ka öömaja või toitlustus seal kohapealgi tööandja maksab, sest see on tööandja poolt talle tehtud sõit. Kui mõni erafirma saadab oma töötaja näiteks Rootsi peakorterisse mingeid asju ajama, siis ta ei maksa oma ei lennupiletitega hotelli oma taskust kinni, selle maksab talle tööandja kinni. Riigikogu saadikuga sama lugu, eks ole, et kui meil on noh, kohtumised valijatega, ükskõik kas need kohtumised valijatega on mul Tallinnas või Saaremaal või Virumaal näiteks, siis see on minu tööga seotud kulu ja selle jaoks ma kõigepealt teen need kulud ära, ma pean kõigepealt näitama, et need kulud on tehtud, et ma olen kütust võtnud või pileti võtnud ja ruumi rentinud ja mingid kuulutused teinud ja need kulud olen ära teinud, lähen kviitungiga Riigikogu kantseleisse ja need makstakse mulle tagasi. Ja seal on teatud reeglid, need reeglid on üsna lõdvad, aga teatud reeglid on. Sa ei saa endale soetada asju, näiteks ma ei või endale osta asju, mis minu kätte jääb, ma ei või endale lipsu osta, naljaks lugu näiteks, konkreetselt minu elus juhtunud, et kui ma läksin presidendi vastuvõtule, siis ma rentisin endale frakki, rentide võis, osta ei või frakki. Rendi hind oli selline, et kui ma juba kaks korda olen käinud presidendi vastuvõtul, siis ostmine oleks odavam. Ma igal aastal maksan, ma ei tea, natuke rohkem kui pool selle tegeliku frakti hinnast maksan rendi peale, aga ei, ma ei tohi seda endale osta, sest et siis ma saan asja endale, vaid ma teen kulu, rendi kulu, see makstakse kinni. Et selline see on ja ma ei ole nõus üldse selle hoiakuga, et kui sa kuluhüvitsi kasutad, siis sa oled mingisugune maksumakse lüpsi. Ei, minu suhtumine on algust saadik olnud, kui me kuluhüvitsi kasutame, siis teeme selle eest maksimaalselt tööd oma Riigikogu saadiku tööd. No seal on pudipadi asju veel, mis ei ole väga suured kulud, aga näiteks ajalehe tellimusi. Ja mina Eesti ajalehti ei loe, ma ei taha mind huvita, aga ma tellin endale mingid rahvusvahelisi meedia väljaandeid, online väljaannete ligipääsu ostan, võib-olla seal 20-30 eurot kuus, võib-olla näiteks kvartaalne, seal mingi 50 eurot kvartalis, et sellised asjad on meil ka ette nähtud. Ja mina ei arva, et ma pean häbenema seda, ma ei arva, et see on mingi maksumaksja tüssamine või lüpsmine. Ja põhireegel, mis on meil endal olnud ja mis on minu meelest tuleb ka ausalt välja, kui me selle kulutame suhtluseks valijaga oma töö tegemiseks, siis ei ole häbi asi. Nüüd, mis puudub Kallet? Käisin, vaatasin Kalle asjad üle. Need olid kõige hästi skandaalimaiguliselt esitatud asjad. Ma arvan, Kalle tegi oma poolt ka vea, et ta üldse ei selgitanud neid asju. Ei selgitanud ei meediale, ei selgitanud erakonna sees. Isegi siis ei selgitanud, kui me küsisime, et kuule, mis sul toimub.
et ta tõmbas kuidagi väga kaitsesse ennast ja oli vait. Ja see noh, võimaldas meedial esitleda selliseid versioone nagu taheti. Kõige minu mõelest noh, häbiväärsem oli ikkagi see, kuidas ajakirjanik läks valele aadressile uurima, kas Kalle Grünthal elab siin ja öeldi, et ei, Kalle Grünthal ei ela siin. Ja siis tehti suur artikkel, kuidas Kalle Grünthal võtab kuluhüvitist korteri eest, kus ta ei ela. No tegelikult oli, ma ei tea, paar maja edasi oli see õige koht. Ja see artikkel, seda ei võetud päevade kaupa maha. See oli Postimehes, Delfis, Õhtulehes pikalt üleval, kuigi samal päeval Riigikogu kantselei tegi vastulause, ütles, et vabandust, te olete aadressiga eksinud, Kalle saab kuluhüvitist selle teise korteri eest. Ja see on ka ette nähtud kõigil saadikutel, kui nad on valitud kuskilt väljaspoolt Tallinnat, et nad oleksid, saaksid elada meil tihti lugu, eks ole, öö läbi kestavad istungid õhtu hiljani, kestavad istungid ei ole mõeldav, et sa iga hommikul tuled ja lähed näiteks nii nagu Kalle Paidesse või nii nagu meil on saadikuid Otepäält või Võrust nii et, või Saaremaalt. Nii et need on nagu ette nähtud kulud ja mõistlikud. Ega ma ütlen veel kord, et ka erasektoris ju keegi ei saada töötajat, ma ei tea, Rootsi või Soome või Lätti ja ütleb, et sul on täitsa korralik palk. Erasektoris võib tihti lugu olla kõrgemgi palk, kui on Riigikogu saadikul, et maksa oma palkast ja kinni. Inimesed ei lähe lihtsalt sinna Rootsi või Soome või Lätti. Ütlevad, et leia mõni teine loll. Nii et noh, mulle ei meeldi see, et on võetud selline hoiak, et Riigikogu liikmeid võib sõimata suvaliselt selle eest, et nad teevad oma tööd. Aga noh, muidugi see ei tähenda, et siin ei tehta, et ei ole susserdajaid olnud. Ja noh, ma ikkagi tuletan... Siin on ikkagi nagu üks asi on see, et ma olen muuses sellega täiesti nõus, et igasugused tööga seotud kulutused peab tööandja ära korvama. Siin ei olegi mingisugust küsimus. No, ei ole, aga noh, küsimus on... saata mind kuhu. Täpselt, aga see, täpselt, siis ma võiksin öelda, et saadki keegi teine, mina ei vitsi sinna minna oma kuludega. Et, aga kui me nüüd mõtleme seda, et näiteks Kalle Grünthal tõepoolest tankis seal diislit, tankis ka bensiini, eks siis teiste sõnadega bensiin oli tangitud mingisse teise autosse kui diislit, eks ju, eks siis seda oli kasutanud seda kütusekaarti keegi teine tema perekonna liige tõenäoliselt. No siin on ju mingisugune susserdamise temaatika ju ikka, mis ees või ole. Siin on vaja selgitada vähemalt. Jah, ma olen nõus, et tekib küsimus, et mis toimub. Sellega ma olen nõus. Ja väga paljudel saadikutel on kaks autot näiteks majapidamises. Üks auto ongi diisel, teine on bensiin. On saadikuid, kes vahetavad autot. Mingitel perioodil sõitis ühe autoga, vahetas auto ära, hakkas diisliga sõitma. Aga mis on oluline, mis tõenäoliselt juhtus Kallega ja mis on juhtunud ka teiste saadikutega, et sa ei sõida oma autoga. Näiteks me läheme kuhugi koos. Ma ei tea, mitme saadikuga sõidame ja läheme koos ühe autoga ja lepime kokku, et täna tangid sina selle auto täis. No mingi meie saadikute väljasõidu üritus, ma ei tea, kuhugile jälle Kesk-Eestisse rahvaga kohtuma või mingile üritusele ja tangimegi teise inimese autosse. Täiesti lubatud asi, sest et see kaart on seotud sinuga, mitte mingi sõidukiga, vaid sinu kui saadikuga. Mida tehakse veel? Eriti näiteks mina või Mart või kampaania ajal, kui hästi palju sõitmist on, me palume, et keegi sõidutaks meid. Pikad sõidud, eks ole, siis lähed kohale, 2 tundi intensiivset suhtlemist. Sellist oled krogi, kui sa siis lõpuks ja niimoodi iga päev ja, või noh, üle päeva, eks ole, nädalate kaupa. Palud, et keegi sõidutab sind ja selle sõidutamine, loomulikult sa ei ütle, et kuule, sõiduta mind nüüd oma autoga ja oma kütusega, sa lased talle siis selle kütusega paaki, et ja see ei pruugi olla sinuga sama kütuse liik, eks ole, et sellised asju, no see on tavaline, see ka ei ole ei keelatud, ega minu meelest ka mitte ebaeetiline. Ja Kallel juhtus just nimelt see kaasus no, või Kalle kuidas? Väidab ja nii ta mulle ütles, et tema hakkas oma Paidest tulema Tallinnasse tööle, autol läks mingisugune ohu tuli põlema, et mootori tuli põlema, et ma parem ei sõida sellega, kutsus sõbra, oli just tankinud oma auto täis, kutsus sõbra, tankis tema auto täis, sõits Tallinnasse. Et see oli üks kaasus, millest ta rääkis. Teine kaasus oli see, täpselt millest ma rääkisin, et plaanis kuhugi mingile üritusele minna ja see sama sõber, kes teda sõidutas, andis talle kaardi, ütles, tangi auto täis, lähme, kui mul istung lõpp. Noh, mingi sellised olukorrad, mis minu meelest noh, vajab selgitust, aga ei ole ei keelatud ega ka minu meelest ebaeetiline tegevus. On ebaeetilise asju ka juhtunud. Noh, näiteks ma toon näite, Iivi Eenma korraldas oma sünnipäeval kohtumise valijatega 4500 eurot väga uhkes restoranis. Ja valijaid oli seal umbes 10. Nii et noh, ei ole kriminaalne,
aga on halva maiguga ja nii ei tehta, eks ju. Repinski sõitis taksot, väitis, et ta taksot sõitis oma kütust, võttis ise, aga noh, ausalt öeldes, ega me keegi täpselt ei tea, mis kell ja millal ta taksot sõitis ja mis kell ja millis kütust ta tankis ja kui palju, eks ole. Ka ei ole tegelikult ette nähtud selle jaoks see asi. Nii et noh, niisuguse asju on tehtud. Meil on näiteid saadikutest, kes on moodustanud siin mingisuguse baali toetusrühma ja siis käivad kolm korda aastas kuluhüvits lähetusega kuskil baalil. Noh, see on ka asi, mida tegelikult ei ole ette nähtud, ei tohi teha, ei ole maksumakse raha õige kasutamine. Et sellised asju on ja sellist pettust ja see annab kogu kuluhüvitsele nagu äärmiselt halva maigu juurde, eks ole. Aga kui nüüd ikkagi näiteks Gerd Kingo maksab oma enda kuluhüvitistest kinni kellegi teise inimese õigusabi kulud, et siin on ju ikkagi väga tõsine probleem. Seda ka ei tohi teha, aga see on väide, mida ei ole veel tõestatud. Et Gerd väidab vastu pidi, et tema kasutas oma kuluhüvitist selle jaoks, et võtta juriidilist konsultatsiooni. Meil on, Kert on õigus, tolla ajal oli õiguskomisjoni liige, päris palju keerulisi, juriidiliselt keerulisi seaduseelnõusid, mille nii-öelda läbi närimiseks meil on õigus ette nähtud küsida konsultatsiooni, ka juriidilist konsultatsiooni ja selle konsultatsiooni sa võid kuluhüvitise panna. Lihtsalt noh, nii mõnigi seadus on nii keeruline või nii spetsiifiline, et sa vajad abi. Et kui ta seda tegi, siis see on lubatud, kui ta kellegi teise arve kinnimaksus, see ei ole lubatud. Nii et noh, seal on sellist jälle vaja on siis nagu täpsustada, et mis siis tegelikult juhtus. Nüüd, mis puudutab autoliisingutesse, see on asi, mis minu mõelest vajab ka selgitust. 2015 aastal oli kuluhüvitiste teema ka kuum teema ja noh, nii-öelda valija tagasi side oli selline, et autoliisingu võtmine neile ei meeldi. Ja me otsustasime, et selge, me kuulame oma valijat, me ei tee seda. Kaks koosseisu järjest tegime. 8 aasta jooksul kordagi ei saanud keegi kiita, ei meediast ega valijatelt, et õiget asja teete. Ja selle koosseisu alguses oli arutelu fraktsioonis, küsiti, et aga kui see tegelikult kellegile korda ei lähe, kui see tundub, et oli mingisugune kas meedia ažiotaaž või meeleolud on muutunud, siis miks me peame endale tegema rangemaid reegleid kui teistel saadikutel on, et anname siis selle meie fraktsioonis iga ühe enda otsustada, kas ta tahab või ei taha. Ja noh, ma arvan, et meil natuke vähem kui pooled siis rendivad autot. Nii et ja rentide ka jälle, sa ei tohi kapitalirenti võtta, ehk see auto ei saa sulle jääda, sa võid ainult kasutusrenti võtta. Noh, mis on mõnes mõttes, ma mõistan seda teisest küljest ausalt öeldes, noh, see tegelik efekt mingit vahet ei ole. Et sul on seal ette nähtud see maksimaalne summa niikuni, mida sa kuus tohid selle rendi peale kasutada. Kas sa selle auto siis pärast annad tagasi, kui periood on lõppenud või ostad mingi jääkväärtusega välja? Noh, aga kas sinu arvates nagu kogu kuluhüvitiste süsteeme vajaks ikkagi mingit reformi ka või ei vaja? Et kas see on praegu nagu täiesti adekvaatne? Et põhimõtteliselt Riigikogu liige saabki tulla ja võtta selle kasutusrenti oma enda auto. No, okei, me räägime siin praegu nii-öelda seda mudru, seda, mida tegelikult ka ju ajakirjandus ju paljundab loomulikult. Ja noh, rahva seas on ju selgelt selline aru saam ikkagi, et noh, riigikogulane saab seal, ma ei tea, mingeid hullumeelseid summasid. Tegelikult palk on ju ikkagi võrreldes ka Eesti, nagu noh, ma ei tea, erasektorit alestades suhteliselt tagasihoidlik, aga et noh, et riigikogulane saab kõva head palka ja nüüd siis nagu veel vähe sellest, nii nagu noh, ma ei tea, seal kuskil Euroopa komissionis või Euroopa kuskil parlamentis, vaid siis tuleb veel võtta noh, mingisuguseid muid tasusid veel välja, lüpsta kus aga saab ja võtta siis ja teha nüüd omale siis maksumakse kulu veel auto ka, sest noh, mina olen tegelikult selgelt seisukohal, et seda ei peaks tegema. Ma arvan, et tegelikult riigikogulase palgas piisab, et liisida omale endale auto. Ma arvan, et see vajaks nagu selget reformi kogu see kuluhüvitiste nii-öelda temaatika, mis ala saadetakse sind Rootsi või sina lähed kuskile, ma ei tea, Ungarisse, noh, loomulikult elementaarne, makstakse kinni hotellid asjad, aga kas peab seda niimoodi kasutama nii-öelda autoliisimiseks? Ma arvan, et ei pea, et tegelikult peaks nagu siin mõtlema nagu reformi peale. Kui üldse rääkida kogu süsteemist, siis põhiprobleem on see, et ega ei ole välja leiutatud paremat lahendust. Mm-hmm. Et kui on mõeldud, räägitud, arutatud ja põhjused on ju elust enesest, et meil on saadikuid, kes on väga kaugelt. No ma ütlen Saaremaalt või Võrust või aga ka Paidest ikkagi, kui sa iga päev sõidad, iga nädal sõidad ühe korra sinna, ühe korra tagasi, aga võibolla nädala sees pead ka korra ära käima, näiteks meil on sama Kalle on, eks ole, Paide volikogu liige,
sõidab nädala sees veel volikogu istungile, siis sõidab õhtul või hommikul, sõidab tagasi riigikogu istungile, käib kaks korda nädalas edasi tagasi Paide vahet. Et neid niisuguseid saadikuid on meil mitmeid. Virumaalt on inimesed, kes on volikogude liikmed, samamoodi Pärnumaalt, samamoodi. Neid on palju. Ja et sa uhad seda maad päris palju. Noh, mina elan küll, olen tallinlane ja Tallinnast valitud, aga fraktsioonijuhina, erakonnajuhina sõidan noh, lakkamatult mööda Eestit ringi. Ja täiesti igal juhul väidan, et see on mul tööga seotud. Et mis see muu on riigikogu liikme töö kui rahvaga kohtumine, noh, see on nagu minu mõttes elementaarne. Nüüd, kuidas sa teed siin mingid piiranguid, et noh, ütleme, et nii palju eest võid sõita, nii palju eest ei või sõita või et selle kütusega võid sõita ja selle kütusega ei või sõita. Et noh, sa teed tekitada tohutu bürokraatia, millel ei ole tegelikult mingit reaalset mõtet ja siis nii on. Autoliising, ma olen täiesti nõus. Lepime kokku, et seda ei tohi teha. Me kaks koosseisu järjest nii tegime. Meie fraktsioon silm ka ei pilgu, kui nii on. Aga kui kõik teised teevad ja siis meilt selle eest veel vali ja tegelikult ja meedia ühegi sõnaga ei kiida, noh, siis tundus nagu, mida me siin, kellele me siin mida tõestame. Ja nüüd lähetused. Kui see lähetuste süsteem oleks niimoodi, et selle lähetuse raha läheb fraktsioonile ja fraktsioon otsustab, kes kuhu läheb. Sellega ma oleks nõus. Kui see läheb näiteks riigikogu juhatusele või komissionidele, siis sellega ma kindlasti nõus ei ole. No, tänane riigikogu juhatus ei saadaks mind iial iial Ungarisse. Ei ole vaja minna, Martin, saad aru. Või ma lähen siin novembrikuus lähen kohtumisele nende samade kõikide nende parem äärmuslaste ja populistide ja kurjade inimestega. Noh, sellist koosolekut ei ole vaja lähetusse minna, saate aru, eks? Et noh, kui sa selle annad kellegile teisele väljaspoole oma fraktsiooni, siis tegelikult hakatakse pärsima sinu poliitilist suhtlust sõsarparteidega. Nii et noh, mis see parem süsteem on? Noh, ma ütleksin niimoodi, et mingid asjad oleks lihtne teha, see sama autode asi on lihtne välja võtta. Tõesti, rendi ja oma enda raha eest kapitalirenti või mis iganes renti kütuse annab sulle siis see tööandja, aga masin leia ise. Et täiesti nõus sellega. Aga kõik muud kulud, noh, näiteks postituskulud. Noh, ma olen mitmeid kordi teinud oma valimisringkonnas postituse, kus ma oma valijatele räägin, mis meil parasjagu kuumad teemad on. Ma arvan, et see on ka üks viis valijatega suhtlemiseks. Facebooki promo olen teinud. See on ka üks hästi soodne viis, hästi odav viis jõuda väga suure hulga valijate. Nii et mina ei ole kindel, et jälle fraktsioon minu eest seda teeks või partei või ka riigikogu, ma ei tea, kantselei, kui me anname selle raha kulutamise üle otsustamiselt neile. Et ei ole väga palju leitud seda paremat lahendust. See lahendus, mida praegu välja pakutakse, on kõige halvem. Selle lahenduse nimi on siis, et teeme pimedaks. Et anname selle raha nii-öelda potsti riigikogu liikme arvele, ei mingeid tšekke ja siis ta ise seda kulutab nii nagu tal vaja on, eks ole, oma otsepostituseks, oma Facebooki postitamiseks või oma ringisõitmisteks. Noh, tegelik fakt on see, et siis pooled tegevused, mis tänasel päeval kuluhüvitsest tehakse, jääksid tegemata. Et lähed kohtumisele rahvaga kuskile, noh, sa ei tee seda, ma ei tea, paari saja eurost kulut, et panna kohaliku ajalehte ja siis veel Facebooki seal oma reklaami üles. No lihtsalt ei tee, küllab need inimesed ise siin üles. Enamik saadikuid ei tee sellisel juhul neid kulusid, vaid panevad selle raha taskusse. See on inimloomus, me võime siin käsi ringutada ja öelda, et no kus sa siis nüüd, no mis sa siis nüüd, aga nii lihtsalt läheb. Seda me näeme teistest riikidest. Et noh, see Ma olen nõus, et see on palju paksu pahandust teinud ja tegelikult on ju äärmiselt triviaalsed lood kõik. Ja noh, inimesed lähevad endast välja mingite mõnesaja euroste asjade peale, eks ole. Samal ajal sõidab meil, vaatsin riigieelarvest, 70 miljonit eurot rohepöörde subsideerimiseks. Ja, et noh, need on nagu mõõtkavad on teised, kuidas meid lüpstakse. Aga kuna see 70 miljonit on teises kohas ära peidetud ja see on tegelikult tavalisele inimesele hoomamatu summa ja 700 eurot on hoomatav summa, siis noh, lihtsam on erutuda. Minu noh, ütleme, väide on see, et kõigile meeldib kuluhüvitsede teemal vihaseks saada, aga poliitilist seierit ta ju tegelikult ei liiguta.
No jah, siin on nagu üks tasand kindlasti, et kui me räägime, et meil on ikkagi riigi seadusandlik koda, mille eesmärgiks on olla põhimõtteliselt ju absoluutne tipp, riigis, eks ju, mida ta loomulikult ei ole, eks ju, et seal on nagu no, moraalselt kõige paremad inimesed, kes tahaksid, teoreetiliselt peaksid olema, kes tahaksid riigile ainult head, et no, et siis selline olukord, et üleüldse see on ju karikatuurne olukord, et keegi teeb, ma ei tea, Bahama või Bali toetusrühma ja siis käib seal nagu toetusrühma vendadega 3 korda aastas maksumaks ja kulul Bahamal Eesti demokraatiat või tont teab, mis demokraatia edendamas. Suhteid. Absoluutselt diplomaatilisi suhteid edendamas. Kuigi jah, Riigikogu liige on Eesti diplomaatia esindaja. Et, kui me alustasime sellest, et EKRE on sattunud pahandustesse oma kuluhüvitistega, siis see teema, et keegi käib baalil, ei ole. See ei ole uudistes. See teema, et üks Tartust valitud saadik uuest poliitilisest jõust sõidab taksoga Tartusse. Ei võta endal sõpra appi, kellele laseb valet kütuse liiki, vaid sõidab taksoga Tartusse. See ei ole teema, see millegi pärast meedias ei ole leidnud tähelepanu. Et noh, mina näen siin ikkagi väga selgelt, et kogu see kuluhüvitiste nii-öelda suur skandaal, mis nüüd on kerinud, ma arvan, paar nädalat, on puhas Reformierakonna tellimus 2-3 suure sellise strateegilise eesmärgiga. Esiteks, me ei räägi siis automaksust, me ei räägi Kajakallase Vene äridest, me ei räägi siin noh, mingitest muud asjadest ja teiseks ehk siis võtame tule maha nende pealt ja teiseks, kuna ta on suunatud selgelt meie erakonna vastu, siis olukorras, kus kõikide teiste erakondade populaarsused kolinal kukuvad välja arvatud nüüd Isamaa, siis ei, noh, see, et meid sõimatakse, peab hoolitsema selle eest, et need valijad, kes on pettunud teistes erakondades, ka meie juurde ei tuleks. Et see on nii-öelda pärsib meie kasvu. See on nagu väga, väga selge suur strateegiline kommunikatsioon, mis meil praegu siin toimub ja noh, ülimalt hästi töötab. No ma arvan ikkagi ka seda, et tõesti Riigikogus peaks olema selline nii-öelda teatav eneseregulatsioon eelkõige nendel inimestel, kes sinna satuvad. Noh, ma olen idealist, eks ju, sina oled seal istunud juba 3. koosseisu nüüd järjest. Ja. Sina tead küll, et seda regulatsioon ei ole. Ma ei ole ka päris. Ma väidan, et on, see tuleb viite ajaga. Ma saan aru, et inimesed on sellised, nagu nad on. Ja. Aga selles mõttes, et noh, idee peaks olema ikkagi see, et see kuluhüvitiste süsteem on selline, et inimesed saavad seda kasutada nagu reaalselt oma enda noh, töödeks, aga siis mingisugused muud asjad tuleks võtta nagu välja, et kui me peame nagu seda seadusandliku koja liiget pidevalt kogu aeg vaatama, et ta kuskilt nagu Nalieva ei paneks raha, no siis see on karikatuur. Absoluutselt, aga noh, selle tõttu ma ütleksin, et see süsteem, mis on mõnes mõttes ikkagi ka töötab, et praegu on niimoodi, et ükskõik, mis raha sa küsid kuluhüvitise peale, sa lähed ja viid selle tšeki sinna, sa pead sinna selgituse peale panema, milleks ja mis asja eest. Ja iga inimene, mitte ainult ajakirjanik, aga iga kodanik saab minna lappama neid asju. Ja uurima, et kes siis mis moodi sõitis ja kuhu käis ja mida tegi ja mida ostis endale, kes ostis majonees, eks ole, mis ei ole ka patune asi. See on karikatuurne, aga saad aru, lihtsad inimesed leidsid, et ma ei telli cateringi. Ma võtan siin enda erakonna kaasased, ostan poest majoneesi, kurgi ja leiva ja teen need suupisted valmis. Ja noh, aga noh, ajalukku on läinud majoneesi mehena. Tahtis parimat, tahtis maksumaksele soodsamat, aga noh, elu lõppuni peab häbenema, et ta majoneesi ostis. Kus just praktiliselt tegi nagu soodsama lahenduse. Noh, oleks võinud ju cateringi osta. Cateringi arve peale kohtumine valijaga, peened snäkid laua peal, kõik on hästi. No tema ostis nema jaonis. See nii-öelda avalik läbivalgustamine, see tegelikult on dissiplineeriv. Ja noh, tal on ka mingi tagajärg, eks ole. Et noh, valija siiski kas karistab või ei karista. Aga mina ütlen, et see tagajärg on selles mõttes muidugi muret tekitav, et kui sa räägid, et Riigikogus peaks olema moraalsed inimesed ja õilsate eesmärkidega, tegelikult ju see madin, mis praegu käib kuluhüvitistega, noh, garanteerib meile, et järgmine kord on veel vähem mõistlike inimesi, kes on nõus Riigikogu kandidaadiks hakkama. Noh, sa oled ise pidanud maadlema selle otsusega, kas kandideerida või mitte. Ja noh, esimene küsimus peas on, kas mul seda solki iga päev ikka vaja on pähe? Ja ma vaatan kogu seda asja, mida te praegu seal teete ja tänan providentsi, jumaliku providentsi, et ma ei pea seal praegu istuma ausalt öeldes, et see on noh, täitsa uskumatu asi. No mõistlikud inimesed vaatavad seda ja ütlevad, et
võib-olla on hingepõhjas tänulikud, et keegi loll on, kes seda tööd teeb, aga peas, et mina ei pea see olema. Sellel on ka paralleelsed tagajärjed, eks ole, et kui siin nagu igapäev sõimatakse selle eest, et sa oma tööd teed, võib-olla leiad mingi teise töö pärast, pärast väikest järele mõtlemist. See ei ole päris nii, et Riigikogu liikmeks, see käib palga sisse, ma olen alati seda öelnud, et sõimata saamine, see käib palga sisse, see, et inimesed on sinuga kogu aeg pahased, see käib palga sisse, aga kuskil on mingi selline hetk, kus ütled, et aga las siis keegi teine teeb seda. Et neid andetuid, keskpäraseid sotsiopaate, kes arvavad, et nad on asendamatud ja ideaalsed ja kes lähevad õhinaga seda tegema, on päris palju esimese paari kuuga kärsavad läbi. Ja siis saab jälle uut poliitilist jõudu hakata. Mina täitsa ausalt ära, et täpselt süvarik saab siis uut poliitilist jõudu hakata genereerima. Aga mina täitsa ausalt, et selle jama eest, selle sõimamisest, mida Riigikogu liige saab ja selle vaimse sellise nagu vägivalla õhkkonna eest, mis seal pidevalt kogu aeg on, see palk on liiga väike. Ka, see on närused, sandi kopikad selle eest, et tegelikult peaks see olema palju suurem. Sul peab muidugi kutsumus olema. Ilma selleta seda ainult palga pärast. On inimesi, kes teevad seda ainult palga pärast, aga ma toon jälle näite. Mult ükskord jälle üks ajakirjanik küsis nii off the record, et samas kontekstis, et palgatõus ja kuluhüvitsed, et teil on ju nii hea palk. Ma ütlesin, kas sa tead, et enamikes Eesti omavalitsustes, isegi väikesed vallakesed, kellest sa ei ole kuulnudki, 5000 elanikuga ja vaesuse piiril virelevad, omavalitsusjuhid saavad rohkem palka kui Riigikogu liige. Vallavanemad, abivallavanemad saavad rohkem palka kui Riigikogu liige. Vallavolikogu esimehed saavad juba sama palju või rohkem palka kui Riigikogu liige. Ainult, kui palju me teame mingisugusest, ma ei tea, Pärnu omavalitsuse vallavanemast või vallavolikogu esimehest, kui palju me teame, kas talle nagu makstakse bensiin kinni või autot renditakse kohaliku valla kulul või mitte. Keegi ei tea, kedagi ei huvita. Elu läheb edasi, elu on palju lihtsam. Et see kiusatus, sa võid poliitikat teha, ma lähen maale elama ja kui ma väga vaeva näen, ma võin Lääneranna vallavanemaks järgmisel korral saada. Ma ei tea, kas seal on, aga kusagil on kindlasti lihtsam elu kui siin Toompea. Kindlasti. Aga tuleme nüüd Eesti poliitika praeguse seisukorda. Sa juba mainisid tegelikult neid reitinguid ja mainisid seda olukorda, mis meil siin praegu nagu lahti rullub. Uued reitingud. Meil saade tuleb täna välja teisipäeval, aga kuna meil on siin stuudios Martin Helme, siis meil on juba uued kuu reitingud. EKRE juhib reitingude tabelit 23,3%-ga. Isamaal on nüüd Isamaa siis reaalselt tõusnud teiseks 20,2% ja Reformil on 20%. Ja nädala reitinguid, neid ma ei pannudki siia kirja praegu, need on sul seal ka kuskil olemas, aga tegelikult see Isamaa tõus nüüd praegu teiseks, see selline skyrocketing siia reitingutabeli tippu sealt kuskilt olukorrast, kus ta siin alles mõned kuud tagasi oli seal enam-vähem valimiskünnise juures natukene peale, on ikkagi väga oluline fenoomen, et mis fenoomen see nüüd on, mul on oma teooria ka sellest, aga ma hea meelega kuulaksin sinu teooria ära. Mida me näeme kindlasti täna sel päeval on Eesti poliitikas suur selline laamade liikumine, mandrilavade liikumine. Ma arvan, et see on protsess, mis kestab veel mõnda aega. Ja mis on esimene asi, mis mulle nagu oluline on see, et me ei oleme hästi stabiilsed. Me ei ole vajunud kuhugi, me oleme tegelikult, ütleme siin viimased pool aastat, enam vähem seal 23-24%, me räägime Norstatist praegu, eks ole, Norstat teeb iga nädal ja ma naeran välja Emori ei ole tõsine asi, turu-uuringud on pisut rohkem lähedal reaalsele elule, aga turu-uuringute probleem või häda on see, et ta teeb kord kuus suhteliselt lühikeses perioodis ja ta kajastab nagu hästi sellist hetke olukorda, kust on raske välja lugeda trendi. Norstatil on omad hädad, ärme võtta nagu täis tõe pähe ühtegi küsitlust kunagi, aga mida me Norstatist saame välja lugeda on
on küllaltki niisugune pidev trendi jälgimine, mis on, noh, ma ütleks, ma arvan, poliitikas üks võib-olla kõige olulisem asi nende reitingute juures üldse jälgida. Et. Ja meie oleme väga, väga stabiilne. Ega ma muidu konservatiiv ei oleks, mulle stabiilsus meeldib. ja see on hea. Teine oluline hea selle juures on see, et kes siis ohustab meie toetust kõige rohkem. Kõige lähem konkurent meile on tegelikult Isamaa. Noh, nii-öelda maailmavaateliselt mõnes mõttes vähemalt kuni viimase ajani püüdis sama sektorit ja tema kasv reeglina, kui Isamaal oli parem protsent, siis see tavaliselt oluliselt mõjutas meid ja võttis meil vähemaks. Nüüd on see olukord täiesti muutunud. Isamaa on üle kahe korra suurendanud oma toetust, noh, ta oli siin alla 10 kogu aeg, 7-8-9%. Ja nüüd on 20 peal, et on noh, üle 100% kasveks. Ja kui ma olen vaadanud neid noh, mingisugust numbreid seal sees tahapoole vaadanud arve, kasv peamiselt toimunud siis eelkõige Reformierakonna ja Eesti 200 arvelt, natukene ka sotside arvelt ja me oleme ja natukene ka Keskerakonna ja mis ma olen vaadanud noh, erinevaid numbreid, meie oleme kõige vähem kaotanud Isamaale. Nüüd, mida see minule ütleb? Minule see ütleb seda, et mitu asja ütleb loomulikult, mitte ainult ühte asja, aga esimene asja on see, et noh, Isamaa ei saa pretendeerida konservatiivse erakonna tiitlile tänasel päeval. Kui su põhikasv tuleb padu liberaalidelt, vasakpoolsetelt, nagu on Reformierakond, Eesti 200, aga ka Keskerakond, siis sinu valija baas on muutunud selliseks, et sa ei saa enam konservatiivseid häälitsusi teha. Vähemalt mitte tõsiselt, sest nii pea, kui sa hakkad konservatiivseid häälitsusi tegema, nii need jooksevad su juurest minema. Ehk siis Isamaa see nii-öelda kasv, kutsume appi targa raamat, ütleme, mis kasu on, kui sa võidad terve maailma, kaotad oma hinge. Ja nad on oma hinge praegu müünd ära. See ei paista välja kohe praegu. Võibolla, noh, ja teda ei ole ka väga pressitud nendel võibolla väärtusküsimuste sellises positsioonides, aga poliitiline reaalsus on selline, et nad, noh, nende see toetus on väga tingimuslik ja kui nad hakkavad tegema siin konservatiivseid liigutusi, konservatiivseid häälitsusi, siis väga suur osa sellest läheb kuhugi ära. Nüüd kuhu ta läheb? Ja ma väidan, et Isamaa toetus sellel tasemel ei püsi nii võina. Me oleme näinud sellist supernoovat varem ka, oli Vabaerakond tõusis peaaegu 20% peale ilma, et oleks üldse midagi teinud. Eesti 200 ennem, kui ta Riigikogusse sai, käis peaaegu 20 peale ära ilma, et nad oleks üldse midagi teinud. Noh, tuletame meelde Respublikat, et neid asju on meil Eestis korduvalt nähtud ja mitte ainult Eestis, ka teistes riikides. Et see on selline valija on pettunud oma senistes valikutes, oma senistes parteides, otsib uut väljundit ja praegu on läinud Isamaa juurde, sest et noh, esiteks selline noh, mõnes mõttes karja instinkt või noh, kõik jooksevad sinna, jookseme ka, et noh, nagu et midagi antakse kuskil ja läheme ka sinna ja noh, see on esimene etapp sellel ümber kujunemis. Nüüd mulle see meeldib sellepärast, et mulle meeldib, et Isamaal on kõrge protsent, sest et see tähendab seda, et Reformierakonna toetaja, selline vähem ideoloogiline Reformierakonna toetaja, ei tule nii kui nii Reformierakonnast otse meile. Sama lugu on, ei tule Eesti 200-lane, ei tule sotse, Keskerakondlane võib otse tulla meile. Maapiirkonna Eesti valija vanemat generatsiooni on nii kui nii konservatiivne, rahvuslik, nii edasi. Aga see on selline vaheetapp, selline, ma ei tea, kuuler, kus valija on, vaatab ja kui jõuab järele selle, et see pole ka see, siis vaatab edasi. Ta ei vaata tagasi. Enamik valijaid ei vaata tagasi. Ta ei lähe enam tagasi Eesti 200 juurde. Ta ei lähe enam tagasi Reformierakonna. Siis ta vaatab edasi. Ja siis ta hakkab otsima kas uut parteid. Noh, meil juba ootab üks süvariigi poolt kokku klopsitud parempoolsed. Või ta tuleb lõpuks ikkagi meie juurde. Noh, Ameerika kogemus, Trumpi kogemus näitab seda, et ükskõik kui hirmsal kombel Trumpi demoniseeriti. Naised ei toeta, vähemused ei toeta, need kolmadad, neljandad ei toeta, noh, Trump on ju koleda retoorikaga, aga tänaseks päevaks noh, ta on nii mitu korda on tõestatud isegi kõige vähem tähelepanelikule valijale, et Trumpil oli õigus, ta
ta rääkis õigust, et see skandaal oli manufakteeritud ja täiesti pastakast imetud, et nad lõpuks loksuvad ikka tema juurde. Ja mina ootan, et nad loksuksid lõpuks meie juurde sealt Isamaast. Ja seal on mitmeid huvitavaid tendentse tõepoolest, et siin on ka mitmeid ohte. Ja ma arvan, et üks kõige olulisem oht konservatiivsele maailmavaatele on just nimelt see, et Isamaa, nagu sa ütlesid väga hästi, ei ole teinud peale abielu rüvetamise vastuvõtmist ühtegi konservatiivsed häälitsustele teemal. Ja kogu Isamaa juhtkond, kellele ma olen muuseas ka esitanud küsimuse, mida nad arvavad nüüd sellest abielurüvetamise seadusest, kas nad ka see peaks tagasi pööratama, siis kui konservatiivsem valitsus tuleb või ei peaks seda tagasi pööratama, ei ole vastanud mitte midagi, täielik haud vaikus. Ja kui vaadata seda, et kuidas nüüd see Isamaa juhtkond võib tõlgendada seda positsiooni, ta võibki tõlgendada seda sellisena, et vaata, Eesti poliitilisel maastikul põhimõtteliselt konservatiivsed häälitsuste tegemine eelkõige väärtusküsimustes, eelkõige abielurüvetamise küsimustes, ei tasu ennast ära. Ei ole nagu mõistlik seda teha. Me praegu oleme võtnud põhimõtteliselt endale siit hauganud E200 valijaid, Reformierakonna pettunud valijaid ja võibolla seal tükki sotsidest, võibolla tulnud natukene kribu-krabuga keskerakonnast üle, eks ju nii nagu tulevad saadikud. Liikmeid, aga kas ka valijaid seda ei tea. Aga põhimõtteliselt, et konservatiivsete, nii-öelda peamine idee, mis siit välja võiks vaadata, ongi see, et Reinsalu ja teised ütlevad, et kus, nii nagu peale kooseluseaduse läbisurumist hakati lugema partsiga mune. Kanamune. Et põhimõtteliselt kuhu neid panna. Ehk siis võeti totaalselt kaotati ära see süstemaatiliselt, ma ütleksin, totaalselt kaotati ära see väärtusküsimus niimoodi. Loomulikult häviti tänu sellele, kaotati väga palju hääli, aga toona oli see veel väga selgelt, aga ma ütlen, et nüüd võib nagu Isamaas olla väga selge oht selleks, et tõesti mõeldaksegi, et ei ole vaja mingisuguseid konservatiivseid häälitsusi, aga teiselt poolt, ja seda ma ei tea, seda peaks nagu uurima nüüd seda küsimust, et mis on nende valijate motivatsioon. Ma arvan, et peamine motivatsioon on loomulikult see, et valijad ei ole rahul siin Reformierakonna ja E200 sotside maksupoliitikaga, eks ju. Kui ikkagi eestlased hakatakse tema tõlla nii-öelda seda aastasadu igatsetud Saksa tõlla eest, mida ta nüüd omale nagu kokku ostnud selle mersu või mingisuguse seda hakatakse talt nagu ära kiskuma. Ja siis ta peab reageerima. Kui ta sellele ka ei reageeri, siis on juba täiesti kuitu kogu see ühiskond. Et vähemalt sellele peaks siis reageerima. Isegi kui nagu abielurüvetamisele ei reageeri. Aga siin võib olla ka see küsimus, et on olemas nagu terve rida selliseid, E200 valijate peale ma ei garanteeri, aga terve rida nii-öelda Reformierakonna valijaid, kellele see väga nii-öelda tõsine nii-öelda väärtusküsimuse muudatus, ühiskonna lõhestamine ei läinud ikkagi korda ja neile ei meeldinud see olukord. Ja ütleme niimoodi, et Reformierakondlasele, kes on kõige nagu lähedasem, ütleme sellises poliitilises korrektsuses, tegelikult Isamaa, EKRE juurde see on tõsi, et sinna tarra on raske nagu hüpata, eks ju. Aga Isamaa maksupoliitiliselt igati nagu okei, siin on rääkinud lastetoetusest ja peretoetusest, automaksu vastane, kõikide nende projektide vastane, osalised ka sellepärast istub opositsioonis praegu, kui ta oleks koalitsioonis, tont seda teab, mis ta siis teeks, aga põhimõtteliselt, et see on nagu see ja pereküsimused, väärtusküsimused paigas. See võib juhtuda, et see on nagu see positiivne senaarium, mis seal on juhtunud, aga negatiivne senaarium on see, et Isamaa tõepoolest teeb sellest väga-väga halvad järeldused ja arvab, et see on kausaalne protsess, et nad vaikivad nendel moraalsetes küsimustes. Ja ütleme siis, vähemalt 10 aastat on Eesti meedia ja Eesti meediale süvariigi Stratkomist ette antud siis nii-öelda tööplaan ette näinud demoniseerida EKRE-t, sest me ei ole ühispartei liige. Ja selle demoniseerimisel on kaks põhilist, põhimõtteliselt kaks suurt eesmärki lakkamatult. Üks eesmärk on meie toetust alla kogu aeg tampida, meie inimesi demoraliseerida, aga teine on takistada meie kasvu.
sest noh, nii nagu kogu aeg räägitakse, et populistid, ohtlikud tegelased, et noh, sinna ei tohi lasta inimestel minna. Ja noh, sellel on oma efekt olnud. Mm-hmm. Hoolimata sellest, et me oleme kõik need 10 aastat järjest tasapisi ülespoole roninud, toetust suurendanud, liikmeskonda suurendanud, organisatsiooni suurendanud, noh, me peame selle jaoks alati nagu 3 korda kõrgemale hüppama kui teised. Ja hirmsa vaevaga tuleb see alati. Et nüüd praegu täpselt me näeme selle pikaaegse tegevuse efekti. Et olukorras, kus poliitika peavool, noh, sisuliselt meie silmel kollapseerub. Noh, nii-öelda see liberaalne front kollapseerub meie silmel. Eesti 200 Reformierakond, noh, üks sama partei, sotsid ka enam. Ja valija hülgab seda liini. Siis ta instinktiivselt teab, et noh, lähen kuhu lähen, aga EKRE juurde ei lähe. Ja noh, siis esimene koht, mis neil on minna Isama juurde. Täpselt. Ja tõsi, mina olen täpselt, noh, ma näen seda ka mingitest sellistest peenema küsitluse tulemustest, kus küsitakse mingit konkreetseid väga spetsiifilisi asju valijatelt ja sotsiaaldemograafilist tausta, eks ole. Eriti Reformierakond, mis oli ju suur partei, ehk suure toetusega partei, eks ole 25-30%, mis tähendab, et on väga laiapindne partei oli. Seal on noh, 40-50-60% sellised, kellele ei meeldi homovärk, transvärk, ei meeldi venestamise värk, mida Kaja Kallas teeb, kellele ei meeldi tegelikult see riigisotsialism, mida ehitatakse. Et, noh, nende... Immigrandid. Just nimelt, et ei meeldi kõik see asi tegelikult, et noh, nad kannatavad selle ära, kuni see nende isikliku elu ei puuduta ja kuni neile kinnitatakse, et noh, valgete jõudude poolt olemine, et sellel on omad väikesed noh, miinusproolet ka, aga üldiselt see neile noh, instinktiivselt ei meeldi. Ja nüüd nad lähevad Isama juurde, sest et neile on nagu seletatud, et näe, Isamale ei meeldi immigrandid, kuigi nad on alati olnud immigratsioonisüsteemi lõdvendamise poolt, näe, Isamale ei meeldi homovärk, kuigi nad ei ole kunagi takistanud seda, noh, mitte vähemalt efektiivselt, et noh, siin perevärk ja noh, kõik maksu, majanduse värk, et see, seal on nagu peaaegu mõistlikud inimesed. Häda Isama puhul on minu see, et me näeme praegu seda, noh, minu nii selgelt ja läbi nähtavalt, kui üldse võimalik on, et üks kõik, mis häälitsusi nad teevad, majanduses, maksunduses, tegelikult nad ju ise ei usu seda. Et kuidas ma saan võtta tõsiselt Isamaad kui konservatiivset jõudu, kus Katrin Pauts paugutab? Mm-hmm. Noh, ei ole võimalik, ei ole võimalik. Noh, samamoodi on, ma vaatan kohalikul tasandil, kuidas värvatakse mingisuguse täielike poliitilisi konjunkturiste. No põhimõtte lagedaid poliitilisi konjunkturiste, noh, siin näiteks kuskil Virumaal oli praegu just võimupööre. Enne olid Keskerakonnas, nüüd on Isamaas, eks ole. Mingid valimisliidu tüübid, kes on täpselt seal poolt, kus tuul puhub. Nad veetsid viimased paar aastat, et seesmiselt saada mingisugune maailmavaateline koherentsus. Et Seederi noh, suur pärand, see, mis ta maha jättis endast, oli see, et sellel parteil oli maailmavaateline nägu. Ja see on nüüd kõik üle parda visatud. Mitte mingit maailmavaatelist koherentsust enam ei ole mingisugust. Lihtsalt see, mis täna hästi kõlab, see on meie tänase päeva loosung. Ja see ei saa püsida. Noh, Eesti vali on selle rehal nii mitu korda astunud, et ma ei tea, kas ta suudab jälle korra selle astumise ära teha. See... Suudab ikka. No jah. Oleme päris realistid. Jah, realistid. Et astus Respublika peale ära, sai õudsel laksu vastu lauba ja siis et sai kurram. Siis ütleme astus, positiivselt. Ja ikka astus Vabaerakonna reha peale, on astunud Eesti 200 reha peale. Küll ta astub uuesti jälle. Ja, aga noh, ma ütlen, iga kord, kui see reha peal on ära käidud, siis mingi seltskond jõuab ikkagi lõpuks EKRE juurde ka. Mm-hmm. Et see on pikk protsess ja siin on vaja nagu kannatlikkust. Ma ei tea, kas lihtsalt Eestil seda aega on. Ma nagu vaatan neid protsesse, mis meil majanduses on, mis meil nagu ühiskonnas on. Noh, mu meelest meil on otsas, armuaeg on täielikult otsas, eks ole. Et nüüd on niimoodi, et tegelikult noh, me rahvusena ühiskonnana tegelikult võitleme ellu jäämise eest, alles jäämise eest. Ja noh, see totter pöidlakeerutamine ja pseudotamine, alates kuluhüvitiste teemal nagu 2 nädalat järjest südamerabanduse saamisest ja lõpetades kõikide muude tühi asjade kallal maadlemisega, mis meil on, samal ajal kui käru kuristiku poole mürinal veereb ja me kõik seal käru peal arutame noh, kas ikkagi Kalle tohtis diislit tankida või mitte, see on noh, see on mingi psühholoogiline nihestus
täielik asendustegevus. Ja no siin on vaja tegelikult selgitada ka seda teistpoolt sellise liberalistliku ühispartei ja liberalistliku internatsionaali täieliku põrumist. Ja mitte ainult täieliku põrumist, vaid tegelikult ma vaatan kogu seda asja, mida millega Reformierakond ja meie valitsus on nüüd hakkama saanud, on see, et tegelikult me näeme ikkagi reaalajas, kuidas liberalistlik ühispartei teostab seppukut, teostab põhimõtteliselt enesetappu, rituaalselt enesetappu, mitte et ma neile kaasa tunneks. Palun, tehkes tähendab enesetappu ma inimestele mitte kunagi ei soovita, aga organisatsioonidele, eriti nendele, kes on vaenulikud meie põhiseaduse vastu, palu väga, et selles mõttes mul ei ole mingit küsimust. Nende põhiprobleem aga, on see, et nad tahavad meid kõiki kaasa tõmmata sinna. Aga tegelikult see vajab nagu natukene selgitus, sellepärast, et kui sa vaatad seda, kuidas Reformierakond käitub praegu, siis on selline tunne, et neil nagu poleks homsed päeva. Nad oleks nagu saanud kuskilt oma mingisugused jutupunktid kätte, liberaalselt, internatsionaalilt, globalistidelt, Euroopa Liidult, oma rohepöörde, oma maksupoliitikaga või kellegi teiselt ja nad teeksid põhimõtteliselt niimoodi, et peale meid tulgu või veeuputus, et stiilis. Et see tegelikult vajab ikkagi nagu mingisugust selgitust, et ma ei päris täpselt ei mõista seda. On nagu käidud välja selline hüpotees kuluaarides, et tegelikult Kaja Kallas tahab lihtsalt minna ise kuskile tulusale Euroopa töökohale ja kogu reformierakond, mitte ainult reformierakond, vaid kogu valitsusaparaat ja kogu Eesti maksusüsteem on rakendatud põhimõtteliselt nii-öelda Kaja Kallase sellise püüdluse taha niimoodi, et võimalikult soodsat nägu näidata Euroopa Liidus, tähendab, et teha see tasakaalukas eelarve, et võtta võimalikult palju siia immigrante kaasa, et teostada võimalikult enese hävituslikku rohepööret, et võimaldada siia siis nendele sakslastele veel omale tuuleparki, kust meie enda looduskeskkond hävitatakse ära ja energia läheb Saksamaale. Et meil jääb subsiidium. Meil jääb subsiidium põhimõtteliselt, meie maksame kinni nagu kogu selle asja, et võimaldada põhimõtteliselt nagu teostada oma enda karjääri Eesti nii-öelda maksumakse Eesti riigi arvelt maksimaalselt. No see, noh, ütleme niimoodi, sellel teoorial peavad olema mingi piirid, sellepärast, et noh, päris niimoodi ka ei saa, et mingisugune alalhoiu instinkt peaks ju ka teistes lõkkele lööma, mingisugune alalhoiu instinkt peaks Reformierakonnas lõkkele lööma, et kuulge, saadke see Kaja lõpuks siis sinna Brüsselisse juba ära ja võtke ära, et aga meie peame ju kuidagi edasi elama siin, me peame oma valijatele selgitama seda, mida paganat me tegime seal aastal 2023. Aga ma arvan, et nad esiteks ma arvan, vaata, kui me rääkisime ka Isamaa tõusust, et kogu see Isamaa asjotaaž muu meelest töötab selle nimel, et meil toimuks varsti valitsuse vahetus. Isamaa läheks valitsusse, kas siis ühe või mõlema praeguse koalitsiooni kaaslase asemel arvestame, et neil on tulnud ju saadikuid juurde Keskerakonna arvelt. Ja siis suure fanfaarihelide saatel, kas mõni maks jäetakse ära või keeratakse tagasi või tehakse oluliselt väiksemaks ja siis teatakse, milline tohutu suur saavutus see oli ja rahva kestvate kiiduavalduste saatel sõit jätkub. Ja Reformierakonna mõtte viis on täiesti küüniline. 3 aastat on veel valimisteni. Keda huvitab protsent praegu? Päriselt ka. Aasta pärast või millalgi teeme valitsuse vahetuse, paari aasta pärast teeme mingisuguse väikese, aga silmapaistva žesti, vähendame näiteks tulumaksu või sotsiaalmaksu 1% võrra või automaksu, seal toome 1000 pealt ka, ma ei tea, 700 peale või midagi sellist, eks ole, tõstame pensionit mõne 100 euro võrra, mida iganes. Et ja kõik jälle juubeldavad, kõik on hästi jälle, ja küll 37 kohta võibolla ei saa. Aga mulle tundub, et siin on hakkab olema see küsimus, et just nimelt Eesti ärieliit, kes on olnud kogu aeg Reformierakonna taga ja Reformierakonna toetaja, valija, annetaja, eks ju, on hakanud aru saama vaikselt sellest olukorrast, et vaata, et okei, te võite alandada seda automaksu ja teha neid šeste, aga vaata, kui te nüüd praegu olete valmis olnud põhimõtteliselt Eesti majanduse tervikuna, WC-potist, demograafi
geograafilisest või mitte alla laskma, et siis on asi väga nagu tõsine, et siin võib hakata tekkima just nimelt see, mida sa ütlesid, nagu mingi teatav laamade muudatus. No mul on Eesti ärimeeste suhtes muidugi väga negatiivne arusaamine asjadest, et nad esiteks ma pean ütlema, et olles palju puutunud kokku ärimeestega, ärimehed ühiskondlikes protsessides on üldiselt suhteliselt ei ole kodus. Ei ole kodus, et nad noh, väga suur hulk ärimehi on kitsalt oma valdkonnas, saavad aru, kuidas see toimib ja ega millestki muust väga aru ei saa. Arutasime Varroga siin üks päev Riigikogus, et meil on ju mitu inimest Riigikogus, kes on arstid ameti poolest või tiitli poolest, üks kama kuidas. Ja kui hämmastav see ka ei kõla, poliitikast ei saa muffigi aru. Mitte midagi ei saa poliitikast aru. Et võibolla saavad oma valdkonnast meditsiinis hästi aru, ehkki ma osade puhul ei ole selles ka kindel. Karmen Jollerist või Irja Lutsarist, aga noh, poliitikast päris kindlasti ei saa mitte midagi aru. Ja noh, ärimehi on vähe ikkagi. Ärimehi, või noh, ütleme seda ärieliitis on ju väga väike segment ühiskonnast. Ja mis on väga oluline, mida see rohepööre tegelikult ju endast kujutab, on tohutud rikkuse ümberjagamise mehanismi. Ja kui me vaatame nüüd seda riigi eelarvet, siis sajad ja sajad ja sajad miljonid jagatakse laiali nii öelda ettevõtjatele, et nad teeksid rohepööret. Et pane oma praegune tootmine kinni, olge mausad, nii kui nii on raske, eks ole, tellimused on ära kukkunud, sest konkurentsivõime on ukka läinud, maksud on tõusnud, palgad ka tõusnud, et sa nii kui nii hakkama ei saa, aga me anname sulle lihtsalt maksumaksja nutsu selle eest, et sa siin järgmised paar aastat mingisugust rohepaka suhat teeksid. Ja ära, tootma ei pea midagi, vastu pidi, mitte tootmine ongi ju rohepöörde point. Ja näe, siin on sulle maksumaksja raha. Veel paar aastat saad, aga peasid ole vaid. Kiida rohepööret, ole vaid, kiida valitsust. Et, ja massiliselt, need on, ma räägin, need on miljardid, kui me euroraha ka veel sinna juurde arvestame, need on miljardid, mis pritsitakse laiali erinevatesse sektoritesse, kelle noh, siis toetust valitsusele niimoodi ostetakse. Et see on, ja see on kõik meie taskust võetud raha. Aga võt, seda peaks nüüd ärimees nagu aru saama ja loomulikult, et need sajad ja sajad miljonid, mis jagatakse ära, et sellel sirkulatsioonil, sellel ringliiklusel tuleb ühel hetkel lõpp. Kui kuskilt ei ole põhimõtteliselt võtta seda maksuraha enam, siis seda maksuraha ka kuskilt teile ei tule enam, et kui tootmine ära hävitatakse, siis ei ole enam võtta reaalset lisandväärtust, mitte kuskilt, mida riigil edasi kanda osaliselt maksudena, eks ju. Jah, aga nad võibolla saavad... Kui nad sellest aru ei saa, siis on ikka täiesti katastroof. Isegi kui nad saavad, siis ei huvita neid. Vaata, see on ka oluline asi, kui ma räägin siin Kaja Kallasest, keda ei huvita, mis saab Eesti rahvast, sest et temal on siht silme ja tema läheb Euroopa komissioni. Teda ei huvita või läheb NATO peasekretäks, mis iganes lennukad ideed tal on, eks ole, et kui, noh, vii Eesti sõtta, ja saad NATO peasekretäriks, siis ta viib selle Eesti sõtta. Täpselt, Eesti rahvalt maksab oma enda verega kinni ühe mingi psühhopaadi või sotsiopaadi karjääri huvid. Just, et noh, see tõepoolest nii on, et kui Kaja Kallas siin oma Vene äri skandaali keskmes küsis, mis ma teile halba olen teinud, siis nagu tahaks öelda, et meil noh, saade saab ennem otsa, kui me oleme alustada jõudnud lugedes ette, mida kõike sa halba oled teinud. See nimekirja nii pikk ja kui küsida, mis sa head teinud oled, siis seda nimekirja nagu põlegi. Aga tema ei saa sest niimoodi aru, tema ei mõtle sest niimoodi, tema näeb teistmoodi seda asja. Ja noh, kui ma vaatan neid Riigikogu saadikud, no Reformierakonna fraktsioonis ju noh, raudselt üle poole on sellised inimesed, kellel puudub varasem töökogemus üldse Riigikogus. Kogu Eesti 200 kamp, eks ole, on selline. Nad hakkavad pool aastat ennem järgmisi Riigikogu valimisi hakkab nende väikeses sellises siledas ajukeses tööle mõte, et ot, et see asi saab ju siin varsti otsa, et nüüd peaks midagi tegema, et tagasi saaks. Ma olen seda näinud nüüd koosseisust koosseisu, kuidas sellisem, noh, lihtsam parteisõdur, kes on Riigikokku valitud sügisel, ennem valimisi, valimised on kevadel, sügisel hakkab temal kuskil see haamas rattas vaikselt liikuma, et peaks nüüd mingi peaks, teema leidma. Jah, ma peaks just, nüüd ma peaks meediasse saama, ma tahaks ka sinna pulti kõnet minna pidama esimest korda kolme aasta jooksul, et ega nad päriselt ka, see on traagiline, ega nad palju kaugemal ette ei mõtle. Ja noh, parteijuhtkond teab seda, partei juhtkond ütleb, ärge muretsege,
praegu on raske aeg, teeme rasked otsused ära, rahva viha läheb üle ja sõit jätkub, et noh, see on nende küüniline kalkulatsioon. Minu lihtsalt väide on see, et see ei tööta see kord. Kriis on nii sügav, ühiskondlik võõrandumine on nii suur, välistingimused on nii vaenulikud, et see kord lihtsalt ei tööta. No tegelikult siin tuleb hakata, kui me räägime majanduskeskkonnast, tuleb hakata rääkima ka nagu kahest suurest laamast ikkagi, mis on Eesti majanduse, Euroopa majanduse põhimõtteliselt põhja vedanud Eesti majanduse praegu nii-öelda esirinnas Euroopas. Juhu. Noh, loomulikult on selleks eeltöö teinud korona, ja korona diktatuur täiesti noh, inimvaenulikud otsused, millega pandi kinni töötav, toimetav sektor, eks ju, ja sellega tehti nii-öelda peaproov ära. Mm-hmm. Aga kui me nüüd vaatame ikkagi ka seda ja me peame vaatama nagu julmalt otsa sellele väga nagu tõsisele küsimusele, et keda nüüd ikka need sanktsioonid, mis siin on kehtestatud kõige rohkem halvavad. Et kui me vaatame nagu praegu neid aruandeid Venemaalt, siis tundub, et Venemaad nad tegelikult ei huvita eriti palju. Inflatsioon on madalam, igal juhul madalam kui Ukrainas, madalam kui enamikes Euroopa riikides, majanduskasv on positiivne, täpselt. Erinevalt pooltest Euroopa Rubla, riikidest. Rubla tugevneb enam vähem. Valuuta on stabiilne. No, stabiilne, jah, seal enam vähem. Aga midagi nii. Hullu ei ole, nii. Eks ole. Ja BRICS-i asjad lähevad edasi, põhimõtteliselt Brasiilia, Venemaa, Hiina, India, koostöö. Ja jutud sellest, kuidas nendel, noh, nad on rahvusvahelises isolatsioonis, no lihtsalt on luul, ei ole rahvusvahelises isolatsioonis, nad on rahvusvahelises suhete ära lõikamise faasis läänega, just. Eks ole Euroopa ja Ameerika just. Või põhja, noh, ütleme siis põhja. Aga lääs ei ole kogu maailm. Aga lääs on väiksem osa maailmast, ja. Ütleme ausalt. Ja noh, selles mõttes, aga kes siis kannatas, tõesti kõige rohkem kannatasid need riigid, kellel oli lähedus Venemaaga ja kellel oli tihedad kaubasuhted, noh, lähedus ja tihedad kaubasuhted on niikuinii omavahel osaliselt kattuvad asjad, aga ka Saksamaa, kellel oli energeetiline tihe kaubavahetus Venemaaga. Need riigid kannatavad, rängalt kannatavad. Mis ei tähenda seda, et ma ütleks, et noh, sanktsioonidele üldse ei ole põhjust või mõtet, aga noh, need sanktsioonid ei olnud ratsionaalselt läbimõeldud või ka ratsionaalselt ellu viidud. Sest kui me nüüd ikkagi küsime, et kelle huvides on see, et Euroopa majandus kokku kukub tegelikult, kui sinna otsa panna veel nüüd rohepöörde, hullumeelsed asjad, noh, ma ei tea, kaasa arvatud see, et rohepöörde eesmärgil loobus Saksamaa oma tuumaenergeetikast ja nüüd hiljuti oli just nimelt Objektiivis mul uudis, et Saksamaa ostab rekord kogustes energiat välisriikides, mis on osaliselt toodetud just nimelt seal piiri taga tuuma energia poolt, kas Prantsusmaalt või siis noh, no, lolli mängimine, idioodi mängimine, aga tuleme nüüd siia tõesti, et noh, et kes nende sanktsioonide peale kannatab, kellele need sanktsioonid nüüd siis lõppkokkuvõttes tehtud on, kas Venemaale või Euroopale, praegu kui me vaatame seda reaalsust julmalt, see nii-öelda nagu faktilise pilguga, siis võime ütelda, et need sanktsioonid on tehtud Euroopale. Aga sõimame Orbanit, kes ei tahtnud neid sanktsioone teha. Ja kes ütleb täiesti selgelt, et kuulge, ei, Ungari esimesena, ungarlased esimesena, sõitke seenele kõik oma ideede ka siin tähendab, tahate kannatada ja oma hambad varnavi panna, tehke seda, tehke kollektiivne enesetap, aga minul on siin vaja riiki teha. Meie kirjutame sellest hullumaist välja. Nüüd alustame koronast. Korona oli, ma arvan, ka peaproov, kus katsetati ära see, kui leplikud on inimesed põhimõtteliselt diktatuuri erinevate aspektidega, alates sellest, et sa ei tohi liikuda. No põhimõtteliselt Eestis seda ei saada niimoodi aru, sest meil ei olnud seda, noh, sellist lockdowni nagu enamikes Euroopa riikides, kus sa ei tohtinud kodust kaugemale kui 2 kilomeetrit minna ja üle, ma ei tea, mis iganes, noh, ikka 15 minuti linn. Aga meil tohtis, eks ole, ja meil tohtis sõita kuhu tahad ja olla nii kaua kui tahad ja poes käia ka kui tahtsid, pooltes riikides ei võinud. Nüüd siis muidugi see digipass, sundvaktsineerimine, kõik see prooviti ära, eks ole, prooviti ära siis totaalne tsensuur, laitmatult praktiliselt töötas, kõik sotsiaalmeedia asjad, eks ole, ivermektiin on ikka hobuse ussirohi, mitte inimestele mõistlikult kasulik ja ohutu asi. Et kõik prooviti ära. Nüüd, ja samal ajal, kui me vaatame, mis Euroopa majandust, Euroopa inimeste jõukust, Eesti inimeste jõukust on hävitanud. Esimene asi, 10 aastat toimunud tohutu rahatrükk. Inflatsioon on
erimaks inimeste jõukusele. Yeah. Ja Kaja Kallas võib siin rääkida nii kaua kui tahab, nii palju kui tahab. Fakt on see, et Eesti inflatsioon algas varem kui teistes riikides, oli kõrgem kui üheski teises riigis ja on kestnud kauem kui teistes riikides. Ja kui me nüüd oleme inflatsiooninumbrid madalamaks saanud, siis just vaatasin Saksamaa inflatsioon jälle meist madalam. Ehk siis me oleme 3-4 aasta jooksul on meie inflatsioon olnud ikkagi selle perioodi peale kõrgem kui kusagil mujal. Ehk me oleme kõige rohkem vaesemaks jäänud. Nüüd järgmine asi, see sama energiakriis on ju rohepöörde esimene faas. Sulgeme nii palju tootmisvõimsusi kui võimalik energiatootmisvõimsusi, siis Saksamaal tuumaajavasid meil, eks ole kivi, põlevkivi. Mäletame kõik seda tohutud vaidlust, mis Euroopa komissionil oli, Poola peab kinni panema oma sööjaamad, noh, Poola ei pannud. Tänu sellele elavad ikka jätkuvalt. Nüüd me näeme, kuidas sama asja tehakse toidutööstusega. Toidutööstust süstemaatiliselt piiratakse, suletakse, pankrotistatakse, küll sa ei või väetiseid kasutada, siis sa pead tegema uuesti enda põllud soodeks ja metsadeks ja nii edasi. Teatud loomi ei tohi pidada, need liiga palju kaasi tekitavad, mida kõike veel. Tulemuseks on ju näljahäda. Mm-hmm. Või kui mitte näljahäda Euroopas, siis näljahäda Afrikas, kuna Euroopa ekspordib Afrikasse lähisidasse väga palju toitu. Ja meie puhul tähendab see siis seda, et nii nagu elektrihind kasvas 10-kordseks, meie kasvab toiduhind 10-kordseks. Et noh, me jõuame tagasi, ma ei tea, mis esimese maailmasõja aegsesse süsteemi, kus põhimõtteliselt kord päevas said sooja toitu ja siis olid õnnelik. Sest rohkem raha ei ole lihtsalt. Noh, me näeme, kuidas seda tehakse süsteemaatiliselt ja kellele see kasulik on. Noh, kõige selgemalt on see kahjulik Euroopa inimestele. Kasulik on see ameeriklastele, kasulik on see venelastele, hiinlastele, kasulik on see osaliselt ka osadele Afrika riikidele, vähemalt lähisida Afrika riikidele. Kõigile teistele on see kasulik, meile on see kahjulik. Ja minna sellega kaasa, noh, tähendab osaleda kuriteos oma rahva vastu. Mm-hmm. Ja meie poliitiline liit, kes kuulub ühisparteisse, on innukalt sellega kaasas. Kas ideoloogilistel põhjustel, karjäärilistel põhjustel, sellepärast, et nad on lihtsalt jube juhmid, ise oma kasupõhjustel selle sama nii-öelda raha ümberjagamise mingisuguses etappis oled sa kusagil sees, aga igal juhul osaletakse selles kollektiivselt, suur osa Eesti eliidist osaleb selles. Ja sellest nende kohutavalt raevukas viha meie vastu, et me oleme nii-öelda streigirikkujad, me ei ole kaasas sellega. Ja see on väga oluline aspekt. Ma tahtsin veel seda teist laama siin ka sellest ka rääkida, eks ju, et korona oli peaproov ja loomulikult need sanktsioonid on olnud sanktsioonid Euroopale, aga tegelikult see teine laam on ju ka kogu pangandus ja intressi majandus. See, mis sööb praegu ettevõtete ja tava inimeste vara ja need täiesti noh, muinasjutulised kasumid, mida välispangad siit praegu välja veavad, et noh, oleks siis noh, jah, oleks siis see olukord. See ei ole ka nagu ideaalne. Aga et see raha jääks siis Eestisse, et seda investeeritakse edasi, aga see ju võetakse siit välja ja viiakse Rootsi. Kaks numbrit. Energiakriis võttis Eesti inimeste ja ettevõtete taskust umbes 2 miljardit eurot. Rohkem raha, kui me tavapäraselt oleme harjunud maksma elektri ja toasooja eest, eks ole, või ka tootmisettevõtted oma energia eest. Umbes 2 miljardit eurot 22. aastal. 23. aasta arvutsi ma ei ole näinud, number on väiksem, sest hinnad tulid natuke alla, aga ikkagi oluliselt rohkem. Intressi tõus on võtnud vähemalt 1,5 miljardit eurot Eesti inimeste taskust, ka jälle ettevõtted ja kodulaenu omanikud, aga ka autoliisingud, mis iganes sul on, 1,5 miljardit. See tähendab kaks väikest asja nii öelda, suurt hinnatõusu on juba võtnud, eks ole meil 3,5 miljardit. See on varsti 10% meie SKP-st. See on metsik raha, mis on lihtsalt tõstetud inimeste ja ettevõtete taskust välja. Kõik on vaesemaks jäänud. Ja suur osa sellest rahast, nii energiarahast kui panganduse rahast, intressikulust on läinud Eestist välja. Ja teinud kedagi mujal rikkamaks. Ja meie valitsus noh, kiidab takka, aitab juurde seda teha. Absoluutselt ja
See on nüüd selline asi, mida kas hakatakse lahendama siin nüüd järgmistel aegadel või siis on see lihtsalt kalmukell sellele rahvale ja sellele riigile. Mõtleme, kui palju me peame tööd tegema, mitu aastat me peame tööd tegema, et sama rikkustase tagasi toota. Täpselt. Et see on metsik vaev, mida me peame oma tööga kümne küünega rügama jälle, et jõuda tagasi sinna, kus me olime ennem, kui meid hakati nende võtetega röövima. Just. Kui me meenutame seda, et kuivõrd verine oli vastuseis isegi sellele pensionireformile, kuidas Eesti rahva sõber Kersti Kaljulaid suutis kaks korda selle tagasi lükata põhjendusega, et see on põhiseaduse vastane seadus. Ja põhimõtteliselt täiesti hullumeelne olukord, et Eesti Vabariigi president asub oma enda rahva vastu sellisel viisil, et nad ei saa oma enda raha välja võtta pangast. Ei, see ei ole nendele lubatud. Pankadelt tuli ikkagi 1,5 miljardit Eesti inimest. Jaa, täpselt. Midagigi positiivselt. Seda ei saa ju lubada. Seda on nüüd muidugi ringi ka selle tagasi võtnud. Nii, absoluutselt. Aga need on need asjad, mida loomulikult tuleb hakata lahendama. Loomulikult pangamaksu. Meil ju käisid pankurid Kaja Kallase juures ja juhti tulemusel, et seda ei tehta. Kõik on hästi. Soodustus tehti pankadele. Tegelikult tehti pankadele soodustus. Võtke kiiresti välja. Natuke suurem summa makske sel aastal raha ära, sest järgmine aasta maks tõuseb teil ka. Uskumatu värk. See on põhimõtteliselt riik, mis on suunanud kogu oma nii-öelda sellise riikliku jõu oma kodanike enda vastu. Kodanike vastu ja välismaiste suurkapitalistide ja välismaiste suurte poliitiliste huvide teenimisse. Absoluutselt. Nendel teemadel me muidugi, Martin, räägime kindlasti edasi, kui sa tuled siia fokuses saatesse veel ja järgmisel korral tahaks rääkida kindlasti sellest, et mida ja kellega ja kuidas selles praeguses olukorras on EKRE-l võimalus valitsust moodustada üle. Et see on ka nagu huvitav küsimus. Aga aitäh sulle siia saatesse seekord tulemast. Ma rohkem siin kinni ei pea, sellepärast, et sul on ka omad tegemised ja me oleme rääkinud juba üle tunni. Suur tänu! Aitäh kutsumast! Selline oligi seekordne fookuses saade, oleme järgmisel nädalal jälle eetris.